ein bywyd yn y swistir. Rydyn ni wedi mynd ar llawer o anturiaethoedd. Dyma ni'n sgïo draws wlad yn y Jura. Dydy o ddim yn haws yn mynd i lawr. Dyma ni yn sgïtourio o Roeddwn. Aethon ni ar reid beic 110 km i Sion. Rydyn ni wedi rhedeg llawer yma. Y enw y mynyddoedd ydy'r dyma yn Ffrangeg. Cafodd Anwen ei pen-blwydd. Dyma carnifal dy Monthau ei hun. Maen nhw'n wallgo. Maen nhw'n taflu confetti ar y diwedd. Mae Anwen wedi mynd ar llawer o rasys rhedeg. Dyma y campau swistir. Le départ dans un peu plus de 30 secondes. La catégorie des U14 filles. Elle aussi tombe. Et celle qui est partie plus vite, Chérie. Cafodd Anwen ei cyfweld ar y diwedd. A wrth gwrs sgïo. Mae fy anti ar y lle mwyaf seth yn y cyrffan sgïo i gyd. Gwelwn ni buwchau yn ffrio. Maen nhw'n gwneud hyn bob haf i gweld pwy yw y brenhines. A wrth gwrs mae bob plentyn angen wneud gwaith ysgol. Aethon ni am raclet efo Lisa o Roeddwn, ffrindiau dad. Edrychwch ar y glo buwch. Ta a au revoir.